Kɛ topic ɛ bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ lɔcdä tɛth ɛ kä ɣöö canɛ jɛ ŋa̱c kɔn Nuääri. Ci kɔn ɛ ŋa̱c kɔn Nuääri ɣöö diit wut kɛ ti la cɔal kɛ Ŋundɛŋ. Lɛŋ wut kɛ ti la gök kɛ ti la cɔal kɛ Ŋundɛŋ. Canɛ jɛ realize kɛ jɛn 2025 ɛmɛ i̱ diit kɛ diaal ruaacni kɛ diaal tin ci ben kɛ diit. Lam kɛ ni kɔn ca puɔth ni kɔn. Ɛ good thing ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ci kɔn ɛ realize. Gua̱thni kɔn diaal ɛ te kɔn thi̱n ɔ, including Riek Machar Teny Dhurgon ɛ ku la the first vice president kä Republic of South Sudan. A ɣöö diit Ŋundɛŋ, ruaacni Ŋundɛŋ. Tëë tuɔɔk kɔn li̱eŋdiɛn ni wal. Dhɔŋ kɔn ni dɔ̱ŋ nɛ i̱ puɔth kɔn ni kɔn ni lɛl kɛn ni kɔn ni di. Ca ŋa̱c ɛmɛn Riek Machar ɛ ɣöö ca no̱ŋ ni Nuääri puɔth. No̱ŋ kɛn ni Nuääri Riek ca gui̱ lam ni kɔn kɛ kɛ. Ɛ jɛn mi ci Riek Machar ɛ lar ɛ ɣöö cän bi jiɛɛn kä Jubɛ. Kɛ ɣöö bi lany pul lɛ dhɛ dan ɛ tëë thi̱n dɔ̱ŋ i̱ diit Ŋundɛŋ, they will come to the conclusion of mi gɔaa. Kɛ ɣöö jɛn i̱ jɛn gat ɛn ca puth. Cɛ ku realize ɛ ɣöö ruaacni Ŋundɛŋ through diit kɛ gua̱l lam ni Nuääri ca no̱ŋ ni Nuääri puɔth. Ɛ jɛn mi cɛ declare that ɛn ɣöö cɛ bi jiɛɛn kä Jubɛ. Ma bi jɛ näk kä Jubɛ mɔ bɛ näk kä Jubɛ. Mi luni ɣöö cɛ bi jiɛɛn kä Jubɛ. Ɣän ci lɔcdä tɛth a ɣöö canɛ jɛ realize kɔn Nuääri diaal. Ɛn ɣöö diit Ŋundɛŋ, ruaacni Ŋundɛŋ. Tin ci ben ala diit kä kɔn, lam kɛ ni kɔn kɛ kɛ, ci Ŋundɛŋ kɔn gu lam kɛ kɛ. Ɛ jɛn mi thilɛ successful kä nyin kɔn diaal. Kɔn Nuääri ni kɛ 1984 ɛ nak kɛ wut mi la cɔal kɛ Gai Tut Yaŋ Kulaŋ. I mean, Gai Tut Yaŋ Can. Ma thilɛ mi gɔaa kä kɔn an ni kɛ kä run diaal tëë kɔn 41 years ago. Thilɛ mi gɔaa. Disaster over the disaster. Disaster over the disaster. Disaster over the disaster. Kä we are not figure out exactly ɛŋu canɛ dui̱rɔ. Kɛ ɣöö ci kɔn gua̱a̱th ɛn bä riɛk thi̱n ci kɔn realize ɣöö ɛŋu la riɛk gɔ. We are not find the source of the problem. Kɛ ɣöö source of the problem mi ca jɛ jek according to the linguist. When you find the source of the problem, it is very easy for the problem to solve. Riɛk puɔ̱nydɛ wa mi ca jɛ tackle ca jɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛn bä riɛk thi̱n bee wanɛ mɛ a wa riɛk ilɛ jɛn cua easy ba jɛ solve. No, ci wä Nuäärä jɛ lät inɔ. Ci wä Nuäärä jɛ lät inɔ. La nyac jɛ ni duer dɔ̱diɛn, la nyac jɛ ni riɛk dɔ̱diɛn wi̱i̱ riɛk ɛmɔ dɔ̱diɛn. Cɛ mëë ci diöör duer mëë thaar ɛŋu tuɔɔk ɛmɔ cɛ jɛ jac. Ɛ lar ba ŋi̱i̱c rɛɛlɛ. Ca duer ɛ mat kɔ duer kɛ mɛ dɔ̱ŋ ca kuël kɛp ca yiɛn. Ca yiɛn a wa naŋ a rɔ gua̱r ruak dɛɛŋ. Te kuec lual a no̱o̱ŋ rɛɛ kɛ thual ca̱ŋ mɛ wa nɛn cu gat tun rɔ dua̱a̱ny. Mɛ mëë cä yaŋ yath piny cu duŋ yaŋ rɔ wɛl cual a ca̱n a lan mɛ dɔ̱ŋ. Lat kuany lual thuan kɛ ti la pa̱t ci ŋa mɛ janɔ lɛ wun wä ra nyany ni duer jɔɔk duer kɛ mɛ mɔ inɔ ni kɛ 1984. Ɛ nak kɛ Gai Tut Yaŋ Can. Ɛ jɛn tuk riŋ ni kɔn kɛ rɔ̱ kiɛ ca rɔ tok ni ɛ gua̱a̱th ɛ dan. Ama dee cu pak ci kɔn the problem, the source the problem ci kɔn ɛ pa̱a̱ny a ɣɔt kɛ jɛ mɔ kɔn Nuääri ɛŋu. Ɛ nɛn ɛ marɔ thin ti ala nyur thar computer kiɛn ni ɛ ro̱o̱l ɛmɛ kä Australia, kä Canada, kä Europe. Ɛ jɛn ɛ kä ŋa̱t kä United States of America. Marɔ thin ti a wanɛ mɛ. Tin ci riaŋ kɛ ciök kuɔn dhuɔ̱ɔ̱r. Tin ci riaŋ kɛ ciök kuɔn dhuɔ̱ɔ̱r. I̱ riɛk mac inɛnɛ i̱ yɛn gat i̱ Jubɛ ŋu i̱ a mac yɔ̱ɔ̱tɔ. Gat i̱ Jubɛ da̱ŋ di̱t ti yua̱t kɛ mac. Kä liɛl ji̱ mo̱o̱r ti̱i̱ni kä. Kɛ ŋa̱ni jiök tɔ, jiök tɔ yua̱t ɛ mac. Kɛ ŋa̱ni jiök tɔ i̱ yɛn ji̱ Jubɛ yua̱t ɛ mac. Kɛ ŋa̱ni ya ma̱a̱r ɛ thita. Kɛ ŋa̱ni jiök tɔ nɛnɛ yua̱t ɛ mac kä Jubɛ. Kɛn yɛ liŋ ci Riɛk Macar a lar i̱ I'm not going anywhere. Kä ŋu mi lar Riɛk Macar jɛ kɛ jɛ nɔ. A ɣöö cɛ diit Ŋundɛŋ ŋa̱c jɛ nööŋ ɛn a lac. A ɣöö cɛ ŋa̱c jɛ thilɛ dec mi cɛ nööŋ kä rɔɔdɛ kä Jubɛ kɛ 2018. Cɛ dec jɛ mëë dee mac yɔt ni mëë tuuk kɛ riɛk diaal ni mëë yian kɛ puɔ̱t kaaŋ. Kɛnɛ wut mi la cual kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam ni cuɔ ni cäŋ ɛ yɔt kɛ mac kɛ kuac luath thuan. Duŋ tëëk kɛ dec kä Jubɛ cɛ ca mac yɔt ni wal. Kä cɛ cu riɛl la jɛ diɛl Ŋundɛŋ ŋa ŋuath kɛ ni liɛl nath. Cɛ cu lar, I'm not going nowhere. Mi näk thäl päŋä kiɛ cäŋä näk, I don't give a shit. All I know is bɛ yök tɔ̱nä kä Jubɛ. Biakɛ yɛn marɔ thin diaal tɔ̱. Tɔ̱tɔ̱ mi̱th ci kɛn tɔ̱nä kɛn ciök kuɔn dhuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ciök Turkini. Kɛ ciök ko̱l lɔ̱ŋ bo̱o̱kni. Kɛ ŋa̱a̱ni yua̱t kɛ mac tɔ̱ kä Jubɛ. Kä ji̱n ɛ mi̱th, ji̱n ɛ cam ci kɛn kä, I mean, kä Canada. Ji̱n ɛ cam ci kɛn kä Australia. Ji̱n ɛ cam ciök kuɔn dhuɔ̱ɔ̱rni kä United States of America. Ji̱n ɛ cam ciök kuɔn dhuɔ̱ɔ̱rni kä Europe. Kɛ gaat ŋa wä ma yɔ̱tɔni, kɛ ŋa̱a̱ni wä ma yɔ̱tɔ, ya marɔ thita, biakɛ. Bia kɛ kɛ ŋa̱ni wä ma yɔ̱tɔ kä Jubɛ. Dɔ̱ŋ diaal tɔ kɔn ti guic yɛn kɛ include Riɛk Macar tëë kɛ wuɔr mi go̱r kɛn ɛ bal a luäŋ a kɛ. Kiɛ wä ca realize Nuääri gul kɛ tekɛ duer. Nuääri tekɛ dueer. Kuɔn thar kä mɛ ci Kuoth kɛ luäk kɛ jɛ mɔ kɛ more than 41 years since the death of Gai Tut Yaŋ Kulaŋ. Mɛ ci Kuoth kɛ luäk kɛ jɛ mɔ. La raan wi̱cda gul piny mɛ wee carɛ jɛ cä luɔt cä jɛ jek. Aŋu la ben riɛk gɔ to riɛk gɔ la ben riɛk gɔ to riɛk gɔ nyac kɔn riɛk gɔ wi̱i̱ riɛk gɔ nɔmɔ. Kä we are not figure out exactly what is our problem. Why ba kɔn a juɔc kɛn a ciaŋ. Ca Gai Tut Yaŋ can thac a juɔc kɛ 84 kä Bilpam. Kä kɔn ben ni jɛ raar kɛ 1978. Tekɛ kä Bilpam wä Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ jäkni kɛ thɔŋɔ. Kɛ kɛn tuɔɔk kä Jinub Sudan. Mëë ku Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ ala la̱t ɣöö yɛn banɛ yiëth kɛ jalap. Ji̱n Gai puɔ̱nydu kua kuäär kuɛ jiäk ni ji̱ dɔɔr ma. Jiäk ni ji̱ dɔɔr. Ku ji̱n a kuäär. Gua̱n di̱t ɛmɛ mɛ la cuath kɛ kuäär da tämɛ a kuäär di̱t bɛ tutu bä go̱o̱r yɛ. Ɣän a ɣän kuäär general dee jɛ. Bä ɣän yɔ Field Marshal bä ko̱r bä tɛr. Lo̱kɛ jɛ. Mɛ mi ci Gäräŋ ŋɔaŋ laŋ jɛ kɛ pay kɛɛliw. Mɛ mi ci Gäräŋ ŋɔaŋ jɛ wä nɛy ti thilɛ kumä go̱r kɛn. Wut la jɛ thar kä mɛn ti kɛn kä Bilpam kɛ more than 5 years they do not do anything. What wrong with them anyway? Cɛ jɔɔc inɔ. Cuɛ wä ruac kɛ Mengistu. Kä kɛ kɛn nɛy den dee kɔn ruac kɛ Mengistu. A kɛn Gäräŋ ni ben. No. Duac kɛn na kɛ cul, duac kɛn na kɛ cul gua̱r. Mi yi ben kɛ ben mi dɔ̱diɛn duac kɛ ji̱ kɛ cul gua̱r kä Bilpam la ni raar. Cam ŋuɛ̈tni ɣɔ̱k ɛ kɛn la luɔ̱ny ŋuɛ̈tni puɔth ɛ kɛn inɔ. I̱ raan kä kɛ tëëkɛ lueek ŋuan, tëëkɛ lueek dhieec, tëëkɛ lueek bäkɛl, tëëkɛ lueek bärɔw. Inɔ, inɔ. Kɛ ɣɔ̱ɔ̱n nɛɛni, kɛ ɣɔ̱ɔ̱n Nuääri. Ci kɛn wä ruac kɛ Mengistu i̱ moc nɛy kɛ nɛmɛ. Kɛ ŋäc Mengistu ŋuɛ̈tni liɛŋ rɛy Nyandiɛŋ tɔ̱ kɛ te kä Bilpam tɔ̱. Go̱r kɛn i̱ wä ba ŋa̱t i̱ ba jɛ da̱a̱k ba South Sudan ba jɛ da̱a̱k. Kä ɣän Mengistu Haile Mariam cän a go̱r ba Ethiopia ba jɛ da̱a̱k ce̱tkɛ da̱a̱k bä. No. Mëë cɛ raan bi jek mi lar jɛ nɛnɛ i̱ cäŋ Sudan bi da̱a̱k i̱ go̱o̱rä ni Sudan People Liberation ni New Sudan. Cɛ wee kä can mat Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ dama biɔ. Tëëkɛ li̱el tok ni tɛ̈kä Bilpam. Lo̱k kɛn ɣöö bakɔ wä kä the reality. Moc jɛ kɛ ɣäl köp te dɔ̱ŋ ŋuan kɛnɛ dhiec. Wek ɛ ben juɔc raar yom math athak. Cu Mengistu jɔ̱ŋ jɛ kɛ ti. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn cɛ liɛl pɛc. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn cɛ liɛl pɛc mɛ joc ɛn a piny kä Bilpam. Ɛ jɛn mi kulɛ ben ɛn kɛ late Samuel Gai Tut Yaŋ Can. A ba bɛ näk a wä Nuäärä dhɔr mi la cual kɛ Siajak kɛ 1984 kɛ ruel kɛ pay ŋuan. Rik tɔ̱tɔ̱ ɛŋu ci kɔn kɛ carɔ, ɛŋu ci kɔn kɛ rik ni again that time kɛ jɛmɔ. Kɛ rik ti teni luɔk thok tɔni tɔ ci kɔn kɛ figure out exactly what is our mistake in them. Liak Gai Tut cu teni nyanya tuth thi̱n. Yiëthɛ kɛ SPLA. Muɔckɛ jɛ dee yɛ jɛ lap. Yiëthɛ kɛ SPLA. Pen ɛ SPLA ɣöö wëë forward. Inɔ, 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 inɔ. Kɛ 5 years. Mëë ca wee ben jiäk mi ba ben demolish kɛ jɛ. Kɛ 1988. Cu ɛ ben kɛ SPLA. Cu kɔn te thi̱n. Cu kɔn te thi̱n. Cua bi nyɔk ɛ tuɔk again a gun la cual kɛ Riek Machar kɛ 1991. Cɛ na bi nyɔk ɛ muɔc duɔɔr mi kɛn ɛ calculate ɛ gɔaa. Cu kɔn te thi̱n. Ɛmɛn mi cɛ wal ɛ tɔ kɔn thi̱n ɛ Riek ɛ wal. Kä la kɔn ɛ pal ni ciaŋ rɛy luaak Kuɔth gua̱a̱r di̱n. Ɛŋu la Riek kɛn ɛ yɔ? Yes. Kuanɛ Riɛkdun kuanɛ jɛ figure out ɛ yɛn kɛ nhiam yɛn Nuääri. Kɛ ɣöö raan ɛ jɛ la Kuoth ɔ. Ji̱n mi la mi gɔaa caar ŋäcni jɛ Kuoth ɛ kɛɛl kɛ ji̱. Kä ji̱ la Kuoth ɔ. Mi la mi jiääk ɛ caar ŋäcni jɛ ɣöö nɛnɛ ci Kuoth bi jiök i̱ cu jɛ caar. My message däkä yɛ ɛn walɛ kɔn Nuääri diaal around the globe. Garɛ mɛ ci kɔn Riɛkdan ɛ mɛ ci kɔn ɛ caar kɛ jɛ mɔ mɛ ci kɔn solve the problem ɛ jak kɔn kä jak banɛ cuc kɛ jɛ mɛ. Ɛ ku kɔn Kuoth la moc kɛ ɣä diɛk ɛ Kuoth gua̱a̱r di̱n ɛŋu la Riɛk kɛnɛ yɔ. Ɛŋu ci lo̱k kɛnɛ yɔ. Thilɛ mi cɛ lo̱k kä kɔn ɛn yieen dee dɔ̱ŋ kua Kuoth cak kɛ Kuoth ɛ cak raan. Thilɛ mi cɛ lo̱k kä kɔn. Kɛ kɔn lo̱k duɔ̱ɔ̱r kä kɔn tɔ̱ni kɛ ɣöö ci kɔn Riɛk thɔl. Ci kɔn dueer kɔn ci kɔn kɛ realize in the system. We are not tackle our problem. Okay? Ɛŋu dee juɔc kɛ kɔn ɔ a ram mi la kɔn a cɔɔl i̱ ɛ ja̱ŋ. Lɛ nɛy a joc kɛ more than this. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Ɛŋu dee ram mi la kɔn a joc ɔ dee ra kɔn la dhal from 1984. Ɛmɛn mi ce̱tkɛ ɛn tɛmɛ. Ɛŋu mi la kɔn dee ra mat jɔɔc duer kɛ ma dɔ̱diɛn nɛmɛ kɛ jɛ mɔ mɛ ci kɔn a car kɛ jɛ mɔ. Find the source of problem and then it would be easy for the problem to solve. My message däkä yɛ yɛn ma̱a̱r diaal ɛ ti. Te cam kɛ ci kɛn kɛn cok kɔn dhuɔ̱ɔ̱r kɛ Turkey-ni kɛ Colombo-ni kä Western world tin ci riaŋ. Riek Machar cɛ lar i̱ a gat ŋa lar yɛn ɛmɔ nɛnɛ i̱ ba näk kä Jubɛ. A gat ŋa kuoth thilɛ dec mi cä nööŋ ɛ rɔɔdä kä Jubɛ. Yɛ li̱el kuɛl i̱ diaal ruac tɔ̱ni aŋa yɔ̱t ama yɔ. Ɛ kumɛ mɛ ta̱a̱ la ɣän ba̱a̱c thi̱n ɛ kiɛ ŋu? Ey, ɣän Riɛk Macar thilɛ gua̱a̱th wa̱a̱ thi̱n. I'm not going nowhere. Mi ɛ mi bi ŋä näk bɛ ŋä näk ni kɛn Jubɛ. I am not going nowhere. Cɛ la̱r yɛ jɔc biakɛ. Ya ma rɔth ŋɔɔth. Biakɛ aŋa kuɔk yɛn ɛmɔ yɔ̱t mac. Biakɛ aŋa kuɔk yɛn ɛmɔ yɔ̱t mac. Okay, ca mac ku tuɔk ɛ yɔt kɔn ɛ. A gat ga yio̱k kä kɔc lual thuan ca mac ku tuɔk ɛ yɔt kɔn. Ca kumɛ ku yɔt mac kä Nathɛr a gat ga yio̱k ca tuɔk ɛ kɛn. Aŋu kɛnɛ ni wakä a yio̱t kɛnɛ Jɛzɛr kɛnɛ Pangak. Aŋu kɛnɛ ni wakä a Köpɛ mɔ kɛnɛ Waat kɛ Nyɔrɔl kɛ Wuror kɛ Laŋkɛn. Aŋu kɛnɛ ni wakɔ kä mɛ la cɔal kɛ Mayɔm. Ma kɛnɛ wakɔ kä Lɛr. Ma kɛnɛ wakɔ kä Nyuɔ̱ŋ and all shit like that. Ma kɛnɛ wakɔ. Kuɛ jɛn mac a go̱o̱r yɛn ma̱a̱rɔ thin, yɛn ma̱a̱rɔ ŋɔɔth. I̱ ɛ ma yɔatkɛ including the role ŋɔɔth ti thil dec ca thi̱n ɛ wanɛ mɔ. Ruacni kɛn kä social media, their war on social media. Riɛk Macar cɛ lar i̱ I am not going nowhere. Ji̱n liɛl kuɛl ɛmɔ mi ti kɛ dec bɛ no̱o̱ŋ do̱o̱ŋdu a no̱o̱ŋ jɛ. I am not going nowhere this time. Mi ɛ mi bi ŋä näk ɣän kä ruaadɛ ɛ bɛ ŋä näk ɣän kä ruaadɛ bɛ ŋä näk ni kä Jubɛ cän wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Bia kɛ ya ma rɔth ŋɔɔth ya ma rɔth thin. Aŋa kuɔk yɛn ɛmɔ yɔ̱t ɛ mac kä Jubɛ. Mi rɛ kä guic kä dɔŋ diaal ti kɔn kä dɔŋ diaal ti kɔn ɛ wuɔ̱ɔ̱rändiɛn wa luäŋ ɛ kɛn ɔ. Kä aŋa yɔ̱t kɛn ɛ mac ɔ. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ position ni kɛn di̱t diaal ɔ kɔn tekɛ position ni. Tekɛ position ni. A ruac jɛ gua̱lar pan kä jɛ a ɣöö kɔn ji̱ Western world te tekä social media kɛ kɔn däk cieŋ tɔ amɛ bi gaat ɔ tɔ tekɛ riɛk ɔ. Ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä te kɔn kɛ te thi̱n. Gul kɔn tekɛ te thi̱n. Ɛn ɣöö bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ riɛk te kɔn kɛ te thi̱n. Thol kɔn yio̱w ruac kɔn kä ci kɔn kɛ fulfill kɛ ti kɔn in go̱o̱rkɛ. Thil i̱ la gat bä kä jɛl pärɔl lany ɛmɔ näk ni gaat nɛnɛ ti kɔ̱kiɛn. Aa? Ma̱a̱rɔ thin, ma̱a̱rɔ ŋɔɔth, ro̱l nath. Kɛ kɛn yɛn Riɛk Macar ca lar thil gua̱a̱k wëë thi̱n lakin din Ŋundɛŋ kɛ tɔ̱ cia nɛn tɔ̱. Lam kɛ ni kɔn kɛ kɛ cɛ puɔth ni kɔn kɛ kɛ. Kɛ ɣöö diit ti puɔth kɛ na kɛ kɛ. Ci riɛkdiɛn ci riɛkdan cɛ thuɔ̱k ni kɛ 84. Riɛkdan ci cɛ thuɔ̱k ni kɛ 84. Mi kɛn ɛ thuɔ̱k kɛ 84 derɛ thuɔ̱k kɛ 91. Mi kɛn ɛ thuɔ̱k kɛ 91 derɛ bi thuɔ̱k kɛ 2013. Kɛ derɛ thuɔ̱k but jathin continue. Kä kɔn ti te la liŋ ni ɣöö yua̱tdɛ Jubɛ mac. Yua̱tdɛ Jubɛ mac. Yua̱tdɛ Jubɛ mac kɛ gua̱a̱th ti dec ɛ thi̱n ɔ kä dec ca ba̱ny dɔɔr mëëdan. Kɛ tɔ̱ ca lɔ thuk tɔ ɛ mi la cual kɛ RSF. Kɛn ca lɔ thuk tɔ mi la cual kɛ RSF. Kä te tɔt te ci dɔth kɛ Gatwec Duel. Cɛ kɛ nyɔk ɔm bi pucɛ kɛ Riɛk Macar i̱ wiaa käpɛ. Kɛ mɛc kuec kɛ gua̱a̱th wä jana wä käpɛ RSF. A Dam Athɛriɛ. Ci Dam Athɛriɛ na näk. Cɛ kɛ näk kɛ ŋuɛ̈tni diaal ti ŋäc yɛn i̱ ciötkiɛn. Dhubat diaal cɛ kɛ thuk. Ɛŋu? I̱ kɛ ɣöö wa wä kɛ yiëëth kɛ RSF. Kɛ whatever the reason is. Okay, ɛŋa wä ma yɔ̱t kä Jubɛ mɔ? Canɛ riɛkdan kɔn realize kɔn Nuääri ɛŋu la riɛkdan ɔ kɛ nhiam. Kɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ ca pɛr kɛ mi thiec kɛ jɛ baaŋ mi ken riɛkdu mi ken jɛ kɔn ŋa̱c. Ce̱tkɛ ɣöö ci yio̱w dee thiec mi ken application la̱t mi ken jɛ kɔn thiäŋ a ba ji̱ interview. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. A jɛn mi ci naath ɛ nyuan kɛ kɛn diaal. Dhɔr la cual kɛ Gambɛl mɛ ci naath ɛ nyuan ca nhɔk ni ɣöö bi naath wä luaak Kuɔth. Buni na kɛ ket diɛ rɛy luaak Kuɔth. Pal kɛ Yecu mi ɛ liɛl nyiman i̱ wëë cäŋ yɔ bɛ wä moc kɛ malaria mi mac mi pɛn a ral anɛ gɛn a nyɛr pan ma kuɛ. Kä Kuoth a but ɛ kɛ palɛ cɛ jɛ luäk mɛmɛ bɛ duth li̱th ɔ. La liŋ ni wä ci mɛɛr ɛ li̱w ci gat kuäth ɛ li̱w thia̱a̱ŋ. Ɛ gat ɛ pɛl ɛ ɛn ci gat wä lɔ̱ŋ wä ci wä lɔ̱ŋ ɛ math ɛ thak ci wä gul wä lɔ̱ŋ ɛ dudi. Kä ɛ situation mi lo̱k kɔn ɛ banɛ realize. A wä we are doing a mistake over the mistake over the mistake and over the mistake. Kuoth ɛ dee kɔn ɛ pal ɛ kɛ 13 to 14 to 16 hour. Kä thilɛ mi luäk ɛ kɔn ɛ ca̱ŋ ɛ mi tɔt mi ni̱n ɛ from 1984. Ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ tämɛ ŋuɔ̱t kɔn lacä kɔn Nuääri. Ɛ kɔn ti Kuoth ɛ jiök ɛ gua̱a̱r di̱t ɛŋu ci lo̱k kɛnɛ yɔ. Thilɛ mi ci gua̱n cuŋni jɛ lo̱k kä kɔn. Kɛ kɔn lo̱k duɔ̱ɔ̱r kärɔ̱dan kärɔ̱ tɔ. Kɛ ɣöö ci kɔn riɛkdan ci kɔn ɛ define. Ɛn ɣöö ɛŋu cuc kɛ kɔn ɔ. Kä te kɔn kɛ pastor mi ce̱tkɛ nyieth jiök. Kɛ ɣöö kɛn pastor kɔn te pa̱ny ti lar jɛ kɛ Christian ni mi ci wä dili kɛ guic ɛn dee pa̱ny kɛ close to 1 million. Ni kä ben ti wä bɛpɛ ka̱n ɛ kɛ cɔt cärɛ ni wanɛ mɛ ni kɛ larɛ. Pastor tin ca lak ro̱l Nuäärä tin ɛ kɛn kac kɛn kac i̱ thiec kɛn Yecu kɛ close to million. Cɛ lak ala wä palä Yecu. Kä cäŋ a riɛk mi tɔt mi ni̱n ɛ they do not solve it. Riɛk guath ci kɛn ɛ luäŋ kɛ mi pal pal kɛn Kuoth i̱ gua̱a̱r di̱t ɛŋu ci nɛy nyuan lo̱k kɛn. Guic raan guic kuel guic. Nɛy rɔ̱diɛn liɛl yɛn wä lo̱k Kuoth i̱di. How dee Kuoth liɛl la luäk kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri? Aa? Ca duer ɛ mat jɔk duer kɛ mɛ dɔ̱ŋ ca kuël kɛp ca yɛn. La kɔn aman ni duer jɔk duer kɛ mɔ. La kɔn aman ni duer jɔk duer kɛ mɔ. Tëë kɛn go̱o̱p la rɛ kɛ thɔ̱n nath. Kɛ thok lɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ɛ jɛn ma thec jɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ nhiamdan. Ɛn ɣöö yɛn li̱el kuɛl i̱ tɔ ruac tɔ̱ nɛnɛ i̱ yɔ̱a̱t ɛmac thilɛ ram yɔ̱a̱t mac kä Jopɛ. Ɛn ni mi cia liɛl wun kulɛ thol, cia rɔ thol kä Canada, cia rɔ thol kä Europe, cia rɔ thol kä Australia, cia rɔ bɛ thol kä United States, bia buɔny bia jɛ lo̱o̱t. Bia wä cuɔ̱ŋ kä Nathɛr, bia la wä jiɛɛn kä Nathɛr, bia wä kä Aköpɛ, bia rɔ la wä go̱r mi naŋ yɛ, bia kulɛ wä kä Jupɛ, bia mac kulɛ wä cɔt. Thilɛ ram bi mac yɔt kä Jupɛ. No one there. Only Riɛk Macar, a matter of fact, ci gaat nyiman te dee jɔ kulɛ gaŋ. Cikɛ rɔ̱diɛn bar, cikɛ riɛŋ dɔɔr. A Riɛk ba̱ny rɛy kal ɛ ŋi̱t jɛn kä rɔaadɛ. La ben ni Uganda ca̱a̱ŋ ca̱a̱ŋ. Ba Uganda jiɔ loc ni jɔk. La ben ni Uganda ca̱a̱ŋ ca̱a̱ŋ la yɛ dia̱ baŋä. Ba jiɔ loc ni jɔk ɔ Tiger. Kɛ ɣöö di Riɛk Macar ci Salva Kiir Mayardit ɛ lar i̱ thilɛ ram mi bi jɛ näk. Ɛ order, ɛ point blank. No one will kill him, even Uganda. Ɛ mi tëë ci rɔ̱diɛn jiäk kä Jupɛ, la kɛ Riɛk Macar diaal wi̱i̱ a kual, ya dee kɛn ɛ näk. Oh, it will never happen. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Ci yɛn Nuääri diaal tin te kä social media ti la problem ni, ti la mi ka̱n tuɔɔk a kuathkɛ. Wuni be careful. Be careful. Cuarɛ mi bi lɔc nɛɛni te na̱na̱a̱n. Bia la ja̱ bɛ la wä jiääk. Kä känɛ a tuɔɔk kä Jupɛ. Especially yɛn tia̱a̱ ci yɔ̱ŋ kä social media ni. Ɛ la raan a kui̱c i̱ cɛ wi̱cdɛ kɔt. I̱ känɛ wi̱cdɛ kɔt. La raan a kui̱c i̱ känɛ lɛc kɛ toth. La raan a kui̱c i̱ ti nyin kɛ kɛ dɔm ɛ bek kä social media. La raan a kui̱c ɛ ɣöö te thok lɛ kɛ lɛk bɛ bek kä social media. Bi duŋ kacä mi kän tuɔɔk bi ɛ ben lat. I̱ ci Uganda i̱ ci ɛ Tiger wec jiök i̱ nɛnɛ i̱ wuɔcɛ rɔ bakɛ kal take over. South Sudan ci president ɛ ben la Yoweri Museveni. President ɛ ciɛ Salva Kiir Mayardit. Dee yɛn nööŋ ɛ yɛn ja̱a̱l kɛ ɣöö bia kɔ assist kɛ anything. Then dee yɛn ben assist ɣöö nɛ dee yɛn raanda dee yɛn ɛ bi gaŋ ɛ yɛn kɛ luɔt ŋukä. Ci Tiger kɛ yio̱w wä liɛlu. Ci nɛ yɛ go̱o̱r mi ca cak tuɔɔk a puc. Lakin känɛ tuɔɔk. Cakɛ dee nhök mɛn bäkɛ kɛ ŋäc kɛn mission in a bekɛ. That's it. Ciɛ wä ba assassinate Riɛk Macar. No. Riɛk Macar derɛ nyan di ca assassinate ji̱ Jupɛ. Ci nyan ni jɛn kä ji̱ Jupɛ ba Uganda kulɛ wä cɔl. No. But they don't want to do that. And they don't want anyone to do that too. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p in la rɛk kɛ thok nath kɛ thok nath nath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ wuni lam ni ti ci rɔ̱diɛn la ɣän ya jiök ni cak yɛn Nuääri mɛn dee dhɔran kɛ leep. Ca weni ji̱ ka̱a̱cni diaal tin ci thokdiɛn thilɛ kɛ dhɔp. Thokdiɛn thilɛ kɛ dhɔp tɔrɔp wal thilɛ kɛ ŋu ca lɛ kɛ thok lam dhɔp tɔrɔp kɛ dhɔp tɔrɔp. Ah, shit, something like that. Ɛn ɛ lat kɛn ti ci kɛn kɛ liŋ. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p in la rɛk kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ɛ tɛ luaac kä ɣän cip rɔɔn i̱ canɛ jɛ realize i̱ diit Ŋundɛŋ lam kɛ ni kɔn kɛ kɛ ca no̱ŋ ni kɔn puɔth kɛ kɛ. Lakin riɛkdan mi kän kɔn solve the problem mi kän kɔn ɛ kɔn jiäk kɔn Nuääri a banɛ jɛ kulɛ solve. No, ci riɛkdan cɛ bi ŋuɔɔk. Ɛ jɛn mi la kɔn mi ci thi̱n mɛ kɛ lat ɛn ta̱a̱ pa̱ny i̱ kɔn i̱ ka̱n nɛy mɛ ruac ɛ ja̱ŋ. Kä ruac kɛ kɔn ɛ ja̱ŋ. I̱ kɔn i̱ ka̱n nɛy mi joc ɛ ja̱ŋ. Kä juɔc ɛ kɔn kɛ ja̱ŋ ni kɛ 1984, 41 years ago. I̱ kɔn i̱ ca nɛy dee ruac ɛ ti cal i̱ ja̱a̱ŋ. Kä ruac kɛ kɔn, of course. I̱ ca kɔ dee joc. Kä juɔc kɛ na. Okay, what are we talking about here? Come on, guys. Are we okay in the brain? Ɛŋu? Lo̱k kɔn ɛ lar kɔn ɛmɔ ca kɔn joc. Ɛŋu? Ɛŋu la buar thi̱n ɔ? Kä juɔc kɛ kɔn a la thuɔ̱k. Ɛ? Juɔc kɛ kɔn a la thuɔ̱k. From 1984. Ɔ Ga̱y Tut Ja̱ŋ te, Ga̱y Tut Ja̱ŋ can ŋot ɛ kä Bilpam. Ɛ ɣän i̱ ca juɔ̱ɔ̱c ni jɛ piny ɛ dan in ca bi näk ni kä mat, in ca bi näk ni kä thiaca. Keny ɛ guic. Okay, ca kɔn kulɛ joc kädi? Ɛ wut jäŋä. Cɛ Nyanya Tui joc. Cɛ Ga̱y Tut can jɛ joc. Cɛ Riɛk Macar la ben joc. Ŋot ɛ ca joc jɛ ben ɛmɛ cɛ gat tɛmɛ. God, what are we talking about here? Cɔl kɔn ja̱ŋ. Mi la raan kumɛ i̱ ɛ ja̱ŋ. Cɔl kɔn ram mi te kä kumɛ i̱ ɛ ja̱ŋ. Kä we are not insist, we are not helping to defeat the ram a dhɔl kɔnɛ. Ku raan mi dhɔl yɛ la ja joc i̱ cäŋ jɛ likɛ tet ku ruac. Raan cäŋ dhɔl yɛ la ja joc i̱. Ɛ ci la ruac i̱ kɛ jɛ. But la kɔn ɛ juɔckɛ. Ɛ bi ciök kɔn wi̱el ɛ nhial ci ri kɛ ma ruɔr ɛ ria̱a̱c ɛ lar gal kiɛ rɛɛ. La jo̱o̱c nɛy naath ɛ bi cio̱kiɛn wɛl ɛ nhial. Ci ɣɔ̱k tu jäl kä piny ay. Ɛŋɔaŋ yan nɛy dee dhɔl mɛn di cɔal kɛ ciëëm bi li̱w. Ko̱r puɔ̱r riɛli cuɛ lual ëët. Cu ciëëm bi li̱w baath cuarɛ man mɛn ëët. Di ɣɔ̱ɔ̱dun guut ɛ cieŋ i̱ cia kään kɛ buɔ̱m wal nyɔk jɔk. Dee mɛn ni ŋuan wiɛɛ kä dee riwdun bath dhɔr i̱ ɣä gua̱a̱ŋ. Mëë cia rɔ ku man mɛn tëëk, mëë cia rɔ ku man mɛn tëëk kɛ nɛy ti wiɛɛ. Tëëk kɛ ram cɔl kuth guɔ̱n kɛ ram cɔl kuth man. Kɛ ram cuni ma biɛ kɛ ram cuni nyan jɔk kɛ biɛl kɛ kulaŋ. Kuth diaal ji̱ kɛ wath thɔt kɛ kuɔth mëë biɛ ci kɔth duun ɛ pi̱i̱ kɛ yam kɛnɛ ji̱ kɛ what wrong with the people. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ila kɛ thɔn ap kɛ thɔn ɛ naath kɛ com kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ Nuääri kukɛ pretend they do not want the reality. Ci kɔn thuɔ̱k ci kɔn a go̱r. Ruacni kɔn ca kɔn dee jɔc a ja̱ŋ ca jucdan. Ruacni kɔn nɛnɛ ci ja̱ŋ nɛy dee ruac ja ruecdan. 33, 43 years ago. Ɛmɛn ni mi ce̱tkɛ tämɛ ruac kɛ kɔn. Kä we are insist saying all this bullshit. Dee Kuoth kɔn kulɛ luäk di. Ji̱n bi dɔr bi jɛ accept. And then bi Kuoth kulɛ tekɛ opportunity kɛ way to solve your problem. Kä bi kulɛ tekɛ way to ask God. Gua̱a̱r di̱t ni ɣän ni cä duer cɛ jek ciɛ mɛl ɣän a lar mɛ dan ɣän nɛnɛ. Mi tëë diw dhɔru ji̱ raan. Cu kɔn cɔl i̱ ji̱ luaak Kuɔth i̱ bikɛ ben pal. No. Riɛk dhuaar ɔ mi ken i̱ jɛ kɔn thɔl i̱ ji̱n. Cu pathɔr i̱ cɔl. Ca bɛ bɛ luɔ̱ŋ akɛ. Ba ku ben cuɔn i̱ yɛ. A raan kä ruaadɛ la riɛk da̱a̱ thɔɔl ɔ. Bi yɔm mi ciɛ guäŋ a ji̱ cia rɔɔdun liŋ yɛn a Kuoth a cia Kuoth thɔk a cia rɔ liŋ. Bi ku wee Nyaluaak, Nyayual, Nyakɔŋ, Nyamuɔ̱ɔ̱n, ɛ Nyamarä ni ban ji̱ luaak Kuɔth ku cɔl bɛ ciɛ ci Kuoth kɔn liŋ ɛ kuan kɛ cɔl. Ba ji̱ luaak Kuɔth kulɛ cɔl. Ben ji̱ luaak Kuɔth i̱ yɔ kɛ yɛn bi ruac kɔn tuɔɔk tɔ. Bia rɔ jiɛc yɛn a ciekdu. Ciɛ maari a ci lɔcdä cɛ tɛɛth mɛ cualɛ yɛ mɛ. Cualɛ yɛ kɛ ɣöö ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɔn a man dhuaarä ni Nyayual, kɔn a man dhuaarä ni Nyaluaak, kɔn a man dhuaarä ni Nyakɔŋ, kɔn a man dhuaarä ni Nyamuɔ̱ɔ̱n. Riɛk ëë da̱a̱n dee guic yɛn cɛ thuɔ̱k a tämɛ ci nɛy Kuoth, ci nɛy Kuoth thiec. A tämɛ bia ku luäŋ ɛ nɛy kɛ pal ɣöö ɛ nɛy ku proceed ci Kuoth nɛy liŋ ɛn nɔmɔ bi Kuoth ɛ thɔl. Gat ma dee riɔ̱k ŋot pɛt dee cä rɛn kɛ nyär puɔ̱t ma kuëë kɛ ni mi gat kä tɔk yɛ liɛm nyär bulbul nya cuat nyär lul tuac dee jiök. Kä biɛ wä ɣän i̱ cɔɔl ji̱ luaak Kuɔth dee kɛn kɛ lo̱p loŋ di. Ɣän puɔ̱nydɛ ɣän bi rɔɔn mi ŋa̱c jɛ thap thɔm thɔm thok rɔɔŋ mi kiɛ tiɛm mi göörä. Bä Kuoth jɛ kɔn thiec ɣän. Gua̱di̱n käm ni ɣän ɛmɛ. Mɛ lat dɔ̱r rɛy kä nɛmɛ Gua̱di̱n wocä. Ɣän ca ŋa̱c a puc ɛ ɣöö nɛmɛ ca la̱t kä ca nɛmɛ la̱t. But Gua̱di̱n kuŋä lɛ päl kä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɔ ci lɔcdä tɛɛ päl yɛ kä kɛ jɛ ca ŋa̱c ɛmɛn la duer Gua̱di̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ji̱n ɛ thi̱n. Cän pal ɛ jiath pal ɛn ɛ Kuoth mi tëk Kuoth mi liŋ kä guic. Ɛn i̱ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi diɛt. Amen. Ca bä baak lɛ la ɣän ya jiök bä Kuoth, Kuoth jɛ mi ca wee thiec yɛn bɛ rɔn. He answered me once. La ŋa answer at once. Lakin ɣän mi ruacni ɣän baaŋ. Ɛ ciɛ nya ja̱a̱n tekɛ mal Kuoth dämɛn gua. Ciɛ nya thol ɔ tɔ yikɛ tekɛ problem. A kɔ gɔw moc kɛ kɛ ma wa wa wa. Pal bä dee Kuoth ɛ kulɛ liŋni. Liɛl nyi muɔɔr ti kɛ rik ku ti kɛn ni thɔl kam ti yɛn Kuoth, but you are insist. Ɛ ciɛ nya thol tekɛ mal. Ɛ ciɛ nya ja̱a̱n ɔ gɔw. Ciɛn thiöör ɔ tɔ̱ wa tɛm i̱ la tuɔɔk kɛ kä dual ta moc kɛ kɛ mal i̱. Tɛɛt ɔ tɔ̱ cikɛ duɔr tuɔɔk wa la kɛn ci pan gak diaal näk. Ti la cay ni ti la cual kä tuɔɔmni a wa cikɛ duɔr cɛ bɛ tɛk pɛny. Tekɛ lumään thieen baar cɛ wi̱cdɛ cɛ lɛŋ ni thi̱n. A kä wee ca cay mi yal tuɔɔm Gua̱di̱n ca jɛ dap kɛ tak rɛy thieen baar. Pal ɛmɔ guic ɛ dee Kuoth ɛ liŋ. Pal ɛmɔ dee Kuoth ɛ liŋ. Kä ken riɛk duun mi thɔl ala ji̱n ken ni kɛ, what wrong with you people? Tekɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ tho̱ŋ nath kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. He, ji̱n bi Kuoth kɔn thiec kɛ nhiam. Bi Kuoth kɔn thiec kɛ nhiam. Bi kulɛ wä dee wec. Bi nyin bi kulɛ wä lat. Tekɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ tho̱ŋ nath kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Banɛ riɛkdan banɛ jɛ kɔn thɔl kɔn Nuääri. Banɛ riɛkdan ŋa̱c banɛ riɛk kɔn banɛ kɛ kulɛ thɔl. Tekɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ tho̱ŋ nath kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Täämɛ tɛkɛ liɛl kuɛli ti ji̱ rɔɔdiɛn jekɛ täämɛ pɛny kä social media la liŋ ni ɣöö gar ci bɛ rɔn bol ti liɛl guur ma tɛkɛ America kɛ 32 years. Kä ŋot ti ci liɛl nyi muɔɔr cɛ thok lol liŋ cɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Yes. Tha̱a̱ kä America kɛ 32 years, of course, and you right about that. But mëë ba̱a̱ kä America cän bä bä ŋo̱r language thok lol li̱nh. Ɛ buɔth yɛ ci liɛl pɛny ɛ jɛ no̱o̱ŋ ɛmɔ cän bä bä ŋo̱r language kɛ ta̱a̱ kɛ thok mi ci Kuoth a cak kɛ jɛ. Mi cual kɛ thok nath mɛ kualɛ operate ni radio mɛ kɛ jɛ. Ca ŋä no̱o̱ŋ free kä America i̱ ba ben learn language thok liŋli̱ni. No. Ba kɛ buɔth yɛ ci liɛl piny kɛ riɛk yɛ ci tuɔɔk kä Sudan. Kä ɣöö bä rɔ la bä luäk bä na la nyɔk a luäk. That's it, a jɛ no̱o̱ŋ ɛmɔ. Ciɛ language. For your information, yɛn idiot, yɛn li̱el kuël diaal tɔ̱. Ciɛ language no̱o̱ŋ ɛmɔ. A mi kuecä thok lɔ li̱nh ni puc ta̱a̱ kɛ ruac kɛ ɣöö bɛ kui̱c kɛ ɣöö ciɛ thokdä ka̱n a dap kɛ yɛ. Kulɛ bi learn ɣän through it. Kɛ ɣöö bä rɔ kulɛ bi liŋ kɛ nɛy ti. An tëëkɛ ti tekɛ kua̱th, ti tekɛ kua̱th, ti tekɛ kua̱th. Ɛ none of my business. Kɛ ɣöö ciɛ my language. A jɛn ɛ kua contract kua ilɛ tha̱a̱ny. Kɛ jɛ radio wä mɛ kɛ ji̱ Minnesota that ɛn ɣöö the Naath International Radio America newscast bikɛ operate kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛnɛ te Naath, not English. Kɛ ɣöö majority of my society kɛ uneducated people. We are uneducated. Therefore ɛn mi latdä ba liŋ a kɛn kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛnɛ te Naath. That's the contract I signed. So for your information, ya li̱el kuɛlɛ tɔ̱tɔ̱ te ci rɔɔdiɛn jek tɔ̱. Cän bä kä America kɛ ɣöö bä thok lɔ li̱nh bä län. Mi göörä ni gɔ̱a̱r ca piny thiäŋä mi yal thok lɔ li̱nh kä Kenya kɛnɛ Uganda. Mi göörä ni gɔ̱a̱r kä ɣöö bä thok lɔ li̱nh ŋa̱c a gɔaa. Huh? I am not a English man. For your information, you idiot. A ɣän Nuäär. Mi ruac kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛnɛ te Naath mi tekɛ language mi la cɔal kɛ thok Naath. Kɛ kɔn lar tɔ̱ banɛ thokdan banɛ puɔ̱c kɛ jɛ. Ya ci liɛl an mi ruac kɛ jɛ, but not me. I am not one. Ni ɛ liŋ li̱th la ya jiök kɛ ji̱n thil ni thok kunu. Ciɛ mëë ca kɔ thiec mëë dan duɔ̱ɔ̱r ŋɔ ya tekɛ ciöt yɛn cɔal yɛ John, David, Ezekiel, lɔthi. Where do you guys get all this mother sucker name from? Yɛn thilɛ yɛ mi la cɔal kɛ African name ni cɛ wee ka thi̱n. Okay, kuɛ la ŋɔ päl yɛ lun kɛ jɔmɔ. Ca jiök kä yɛ kɛ kɛn yɛ li̱el kuɛl yɛ lɛ liŋ li̱th ni ti. Tëë ci wä kɛ colonize mëë dan. Cu yɛ na wä no̱ŋ ɣöö i̱ ba na wä cɔl i̱ Jɔ̱ɔ̱n wa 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 wa. Cɛ kɛ jiök thok ɛn cɛ kɛ jiök ciöt ɛn ca daap ji̱ cäŋ ɛ daap kɛ ji̱. Ciöt dee ca cak ji̱. Cua lɛ di cɛ jiök cua lɛ böth. Ɔ cua lɛ böth ɛŋu lot böth ɛmɔ cɛ jiök daap kɛ kɔal a cua ɛ da̱a̱r rɛw. Kɔn käny ni liɛl nyimaar raar kɛ nhiam cua ŋɔ kulɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ nyimaar. But mi dap kɛ nɛy ala cuɛk mi dap ciek kɛ cuɛk ram a kɔn bɛ nhial. Ɛ nyal ba cɔl i̱ nyɛ böth ɛ dho̱l ba cɔl i̱ böth cɛ wä ciöt ɛmɔ jɛn ciöt ɛ ca cak ɛ jɛn ciöt ɛ ca puɔth ɛ kuɔth, my friend. Okay. Kɛn Jɔ̱ɔ̱n i̱ te ti jiäk liɛl kɛn ɛ jiök kɛn yɛ no̱ŋ na ciöt tɔ̱ ni ca cäŋ ɛ daam kɛ nɛy ca kɔn lɔŋ ɛ luaak kuɔth kä thiac jakä ba ŋa cɔl i̱ Jɔ̱ɔ̱n. I̱ kä ba nyimaar i̱ nyɛ duɔth i̱ ba cɔl i̱ Elizabeth. Ca wä a a a a. Ciöt ti kɛ ciöt kɔ kɛ real name ti kɛ Christian name kɔ kä Western world. In which ca jiök i̱ yes, I know it. I know it. Kɛn yɛ guici. Alo, ciöt ɛn ca cak ji̱ cɔal kɛ ji̱ Thar Gɔal, cɔal kɛ ji̱ Thar Luaak, cɔal kɛ ji̱ Lool, cɔal kɛ ji̱ Wi̱c Gɔal, cɔal kɛ ji̱ Yelɛn ji̱ Kër Kër, cɔal kɛ ji̱ Gaany, cɔal kɛ ji̱ Wi̱c Rac, cɔal kɛ ji̱ Dɔr Rac, cɔal kɛ ji̱ Dɔr Mɔl, cɔal kɛ ji̱ Dɔr Thiɛl. Ɛn ciöt ɛmɔ a wa ci Kuoth ɛ cak. Ci Kuoth ɛ puɔth, ci Kuoth ɛ puɔth ɛ ciöt ɛmɔ. Cu mɛ lɛl yɛlɛ wä naŋ rɛy luaak kuɛth ɛ ba ilɛ wä moc kɛ ciöt dɔ̱diɛn kä ya yɛ moc kɛ ciöt ɛmɔ wä kɛn guur wä ruɛt. A Kuoth thilɛ ɛ liŋ li̱th thilɛ bɛ läth. Ciöt ɛn ca cak jiɛ jɛ tekɛ bɛ läth. Ɛ tämɛ kɛ yɛn ɛn awan. Kä tëë ca cɔl i̱ Mɛɛrɛ ni kɛ nɛ David ni kɛ Jɔ̱ɔ̱n ni ɛ tämɛ ciöt diaal mɛ ciɛ nyi citizen. Ɛ jɛn mɛ ku become American citizen ɛ kɛ yɛn ɛn. Ko la ya muɔc kɛ two option. Bi ciöt ɛmɛ bi jɛ keep ciöt ɛ bä liɛl, bä kɛ liɛl nyimuɔɔr. Kiɛ bi rɔ moc kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn kɛ la bi ɛ lɛl bi wa go̱o̱rä ni ciöt ɛmɛ ca da̱a̱k kä cɔal i̱di cɔal i̱ Bo̱o̱th Bol Gua̱ndɔɔŋ. Cɛ lac kä nyan i̱ yɛn yar yɛ wa̱r ba jal pay cɔal i̱ Nyakuɔth Gat Wec Dɛɛŋ. Cɔal i̱ Buk, Buk ɛŋu, Buk ɛ Buk yiër, Buk ɛ Buk a cɔal i̱ Nyɛriɛk a. Kɛ yɛ guic. Ɛ lɛ ɣän dee a pa̱ny passport kɔ diaal kɔ nɛy diaal tin ci liŋ a li̱th liŋ a. Thilɛ John, thilɛ David, thilɛ Mary, thilɛ Melael, Ezekiel, all shit like that. Te ni ɛn Bo̱o̱th thi̱n, te ni ɛn Wi̱c Gɔaa thi̱n, te ni ɛn Cat, te ni ɛn Melael, Dɔlɛɛk, kɛ Dɔrac, kɛ Dɔpuɔrä, kɛ Dɔguɔrä, shit, kɛ Dɔkirkir, mother sucker. Te kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ mi lɛ yɛn a jiök nɛnɛ i̱ bɛ rɔɔn i̱ cu na ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thok liŋ li̱nh mi kuecä. Yes, you're right. I do accept what you said. I'm proud that I'm speaking thok nath. Ɛ ɣän proud ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö ruacä kɛ thok nath. Kɛ thok nɛɛni ti nath. Kɛ ɣöö jɛn thok ɛn ca dhaap ɣä, kä ca cak ɣä, kä ca ŋä cak rɛydɛ. Therefore, ciɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋä kä United States. Ɛmɛn ni ji̱ liɛl kuɛl ɛmɔ bä ciɛ jɛn ɛ naŋ ji̱ kä Canada. Ɛn ɣöö bɛ thok li̱th biɛ wä ŋa̱c. Mɛn ɛ ji̱ liɛl tok ɛmɔ ciɛ jɛn ɛ wee ji̱ kä Europe. I̱ bi thok li̱th wä ŋa̱c. Ɛ ji̱n do̱o̱k liɛl ɛmɔ ciɛ jɛn ɛ naŋ ji̱ kä mi la cɔal kɛ Australia. I̱ bi thok li̱th wä ŋa̱c. Ɛ riɛk Jinub Sudan. Ciɛ jɛn ɛmɔ wi̱i̱ kɛ riɛk Jinub Sudan ci wä kɛ language barrier, ci wä kɛ language i̱ that. No, you idiot. Ɣän cä accept. Jiök ɣä kuäcä thok li̱th, I'm proud of it. I'm proud you tell me that. As long as I'm speak the thok nath, the thok nɛɛnɛ te naath. La jälɛ ɣän a guɛɛt guɛɛt inɛnɛ. Ku mɛn mi tekɛ language, mɛn mi tekɛ language. Mi kä rɔɔdɛ, i̱ jakä jay, i̱ bɛ ruac kɛ thok li̱th, i̱ ba kulɛ jiök i̱ ɣän Turuk. No, a ɣän Turuk without English, you motherfucker. A ɣän Turuk, a ɣän smart. Ni mëë da̱a̱ maarä kɛnɛ gua̱a̱r. A ŋot ka thok li̱th ni ŋa̱c. That's why I am still. Ɛ jɛn kua̱ mi la cɔal radio kua̱c ɛn ɛ ben operate. Mi cä la̱r liŋ a li̱th ɛ ɣöö bä ruac kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni te naath kä Naath Radio. Therefore, the majority of my society are uneducated. Thilɛ kɛ degree ni. Thilɛ kɛ language mi ca study kɛn. Mi luni ɣöö ti latdä bi kɛn kɛ liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni nath cu liŋ li̱th lar ɣöö that's it. Cua tha̱a̱c bi contract kɛ pɛn a raal anɛ kɛn a nyal pua̱n ma kuɛth. So ji̱n mi la ŋa̱ kuɛth i̱ ta̱a̱ kä America kɛ 32 years. Kä ŋuɔt dɛ kuecä thok li̱ni. It's all up to you. Whatever you say. I don't give a shit. Kɛ cäŋ thilɛ mi näk a thilɛ mi diɛɛr kɛ kɛ jɛ kɛ ciɛ jɛ nɛ nɔŋä. A ɣöö ci South Sudan cɛ da̱k kɛ jɛ nɛ nɔŋä ro̱l ɛmɛ. Ciɛ nɔŋ language i̱ ɣöö tëëkɛ thok li̱ni mi ci da̱k kä Jinub Sudan. I̱ jɛn wee ŋä kä Europe ɔ, i̱ jɛn wee ŋä kä Canada mɔ, i̱ jɛn wee ŋä kä United States ɔ, i̱ kä jɛn wee ŋä kä Australia. No, you damn wrong, you idiot. Ɛ buɔth kɛ ci liɛl piny including you. Mëë ci lɛcku tith kɛ cuɛt cärkɛ kɛ lɛc muɔl kä kɛm kä mi la cual kɛ yipo. Mi ci wee dol raan tok kä kɛm ɛn dan kɛ ŋa̱c kɛ liɛl nyɛ muɔɔr mi ci wee dol raan tok. La naar rɔ dia bar. Mëë ji̱n wi̱i̱ nyɛ Somalia kä dol tok kän nyɛ Somalia kä bɛr bar rɔ la liw la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kɛ ɣöö kenɛ tuɔth kɛ 3 to 4 month kenɛ tuɔth ci depress. A tämɛ ci lɛc liɛl nyi muɔɔr cikɛ bä buɛy bi kac bi kac inɛnɛ bärɔn ti kɛ US kɛ 32 years kä ŋot ikä kui̱ liɛl nyi muɔɔr thok. Thok li̱n dhaat, I'm proud of ɣöö ɛn ɣöö canɛ ŋa̱c a gɔaa ma nhɔakä jɛ lo̱ŋ a ɣöö ŋa̱c a lä thok da gɔaa. Guic yiëë ca ŋa gar guic ga̱a̱r kä rɔ ti. Dee liɛl nyi muɔɔr kac bä kac in bä rɔc a thok li̱n pal a thok i̱ ca daam ŋa ya ma thak. Pal a thok i̱ ca daam ŋa, kuoth thok i̱ ci kuoth a cakä. Thok liŋ li̱n ɛ second language to me. Ɛ something far away from my brain. Bä duɔl lat bä kuoth thiec kɛ thokdä. Mëë mɛn ku kuoth ala lar wä nɛnɛ i̱. I̱ bi na ruac kɛ thuk ti gööl. Kɛ thuk ti gööl ɣän ciɛ kɛn ba la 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 la. Ciɛ kɛn ba ya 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 ya. Ciɛ kɛn ti ca ben kärɛ ti ɛ li̱el tokni ti ti. Te moc na kɛ riɛk rɛy luaak kuɔth ti. I̱ bi na ruac kɛ mi la cual kɛ language i̱ kɛ taŋ. Ɛn taŋ ɛn lotdɛ ni ɣöö language dun cual ɛ mother tongue kɛ another part of English i̱ your mother tongue. Mi ca ji̱ thiec i̱ what is your mother tongue, cu bi confuse. Thiec kɛ ni language i̱ la ruac kɛ ji̱. Ɛ language mi cual i̱di. Okay. Mi muc yɛn a kɛ riɛk rɛy luaak kuɔth yɛn mother tongue diaal tɔ i̱ bi na ruac kɛ taŋ. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Wa kɛ dak tak tɔ ku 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 wa a liɛl tok. Your damn self ci jɛ liŋ a language mɔ. Mi ruac kɛ ji̱ mi rɛy luaak kuɔth ciɛ liŋ. Kä nɛy ni kulɛ la̱t ɛ bä ci liɛl yɛn ɛ liŋ bä. Okay, what did that mean? Ɛn ɣöö bi na ruac kɛ taŋ lot kuɔth ni ɣöö kɛn döör diaal tin ci mat gua̱a̱k kɛl. Kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ tɛɛt, kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, kɛ bär, kɛ culuk, kɛ jäpɛni, kɛ dhuakni, kɛ buny, kɛ ŋa. Bikɛ ruac kɛ language ëëdan ɛn ci Kuoth ɛ cak kɛ kɛ. A jɛn ta̱ŋ a lot Kuoth. A tämɛ cia ben wä ruac na kɛ ta̱ŋ a lo̱ dueec a lɛp dee ba ŋä la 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 la. A ya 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 ya. Kuɛ liɛl guur ku Kuoth ilɛ liŋ di ya. Liŋ Kuoth di ya ma thak. Tongue is your mother tongue. Tongue is your language ma lot Kuoth ɛ. I̱ cu döör diaal ruac kɛ ta̱ŋ a ɣöö cikɛ wä mat gua̱a̱k kɛl. Bɛ ram a Kuoth a wä thiec kɛ thokdɛ. Bɛ ram a Kuoth a wä thiec kɛ thokdɛ. That the mother tongue right there. Ci ɣöö bi ruac kɛ ta̱ŋ i̱ dueec i̱ lɛpdu. Puɔr mi kɛn Kuoth a cak i̱ ya ya ya, i̱ yi yi yi, i̱ lu lu lu, i̱ ta ta ta, i̱ na na na, a yo yo yo, kara tara, ta lu ka luk, ta di ta ti, thoro thoro, nya dhot nya dhot, dhot liɛl dhot liɛl, liɛl gu liɛl. Ah, mother sucker. Mother sucker, what wrong with these people? So I'm proud to be a Nuer tribe that is spoken thok nath. And I insist not even trying to forget. Puɔ̱nykiɛn kɛn my children dee dap kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ciɛ nyaatdä ni Nyawal. A smart young lady mi pɛn a raal anɛ kɛn a nyat kuan ma kuɛ bɛ graduate kä high school kɛ age of 17 kɛ ɣɔn 30 kä pay jiec ɛmɛ mɛ bee yɛ pay jiec bɛ ni mɔlɔ. Kɛ ɣöö cɛ mi la cɔal kɛ college class cɛ kä ka̱n. Ɛn 17 years old. Cua ben man mi nɛ yɛ teacher mi ci nɛ wä kä conference cɛ jiɔn ɣä cip rɔɔnä. Nya wäl bo̱th bo̱l gua̱n dɔ̱ŋ ɛ too smart. Ɔ kɔn tämɛ ku kuŋ lɛ tet ɛ nya duɔ̱n bɛ graduate kɛ pay dhiec ɛmɛ. Ku I do not expect that wä bi nya wäl graduate kɛ jɛ pay dhiec ɛmɛ. Guɛc ɛn pay dhiec ɔ thaar kɛ 2026. Ci liŋ li̱th ci superintendent kɛnɛ mɛ la cual i̱ principal ca cual i̱ lɛ kɛ maktab. Bakɔ nyaatdɔ moc kɛ scholarship kɛ 4 to 5 years. Kä bɛ wä kä State of Minnesota University kɛ any faculty a go̱o̱r ɛmɔ. Therefore bɛ graduate kɛ jɛn pay dhiec ɛmɛ. Kuël ɛ guic bɛ. Kä nyaa wä ruacɛ kɛ thok nath mɛ pɛn a raal anɛ kɛn a nyal pua̱t ma kuɛ. Thok nath an thok nath ko̱ ŋäcɛ jɛ babatdɛ. Mi te kɛn cieŋ kɛn ɛ jɛ cikɛ ruac kɛ thok li̱th ruac nɛy kɛ thok nath. Kɛ ɣöö ŋäcɛ gua̱n ɛ ɣöö la wëë kä radio ni ciaŋ kä jɛn ɔ la guic ɛ radio ni ciaŋ. Ɛ mɛn tɔt ɛnan diw rɔɔdɛ mëë kɛn ɛ luäŋ. Cɛ wä lään thok ruac ɛ la ruac kɛ gua̱n. Kä Naath radio kä Naath radio. Nya wäl kɛn ɛ Naath radio mi mith. Ni ɛmɛ cäk ɛ tekɛ period hour kä ɛ jɛn i̱ yɔɔk kɛ thaap 4 kɛ dhɛ ŋa̱t kɛ the second hour mɛn thaak mi kɛ break. Lɛ ɣän a ŋa̱c i̱ bɛ baba dee ben ɛ jɛn ɛ la ɣän ɛ lɛm ni jɛ baba. Ba ŋa ku la thiec kɛ my classmate, who is this? This is my dad. And what he doing? He's a broadcasting. Oh, I know this guy. He's a broadcasting. He's a community activist. Oh, this is your dad? Yes. My daughter, you will find out. Oh, my dad, good luck, very tough guy like this. Here we go, nyana. Kɛ thok nath, kɛ thok nɛn te nath, right? Yeah. You mother sucker. So ji̱n, shut the hell up. Mi ji̱n kuecä thok li̱nh nhɔakä ni jɛ a wä cië la̱rä. A wä kuecä thok li̱nh nhɔakä ni jɛ loŋ. Nhɔakä ni jɛ loŋ. Kɛ wä cu Kuoth a cak kɛ language mi cɔal kɛ thok nath ti kɛ kɛn wä bi lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Kualɛ guic ben kɛ li̱el tɔŋ ti la cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti. I̱ yɔɔ mi ca kä ka̱m wec cië mëë ca kä ka̱m wec ɔ bä Panal ɛmɔ. Mi ca wee wuɔc kɛ raan kä kɛ thilɛ mi lɔa lɔa jiäkä kä bɛŋ a yɛ ŋa mi tɔt mi ninɛn lɛ kɛn wec jɛ kɛn a looted lɛ kɛn a loot kɛ liw. A lɛ wä na cieŋ kɛ ci tëë gua̱a̱ ba wä rɛt piny ci ku tëë gua̱a̱ ba wä rɛt thin ɛ kɛn. Ci kɛn wec lät ku kɛ lɛ loot ni nyinkɛ ku kɛ lɛ loot ni nyinkɛ. Mi mëë ca tɛt tok kɛ wä wi̱i̱ kɔam ni kɛ 2020. A jɛn tɛt gua̱a̱l kɛ jɛ kɛ tɛt. A jɛn tɛt gua̱a̱l kɛ jɛ kɛ tɛt. Mɛ tɛt a pay woc yɛ mɛ ca kulɛ lath gua̱a̱r mɛ ya kɔaŋ cuɔr a lɛ kulɛ lath gua̱a̱r ɛmɛ. Wec thilɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn a kɛl a lo̱ lɛl tuɔ̱ŋ ni jɛ ba bi nɛy tuɔ̱ŋ ni jɛ min ji̱ di̱t ɛn a pany. Ɛ kɔn administration ɛ wëë rɛ jɛ kɔn new administration ɛ wëë rɛ jɛ ba kɔ tuɔ̱ŋ ni jɛ min ji̱ di̱t. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ yio̱w kä bɛŋ. Thilɛ pɛc pär wäk ti gɔw. Police ŋu. System of the corruption. Ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu thilɛ duɔ̱ɔ̱r ca ti diaal ca kɛ lut te kɛn. Na dee kɛ country dee kɛn cieŋ ce̱tkɛ community. Cieŋ kɛn mi la cual kɛ state ce̱tkɛ community. Mi la kuäär community kä wuɔc kɛ kä Nuäär community ba jek kɛ wa cɛ yio̱w diaal cam ɛ lɛl ɛ ŋuäni ci bɛ rɔɔn. Cɛ yio̱w ba̱ny piny cä ŋäc yiɛn kɛ yɛ kä Nuäär community. Cä yio̱w ti ba 20,000 US dollar cikɛ duɔth. Ti ca lɔ jiäk ɛ nyan guɔk Gatluak. Mëë bee kuäärä. A te mɛn cä ŋän rial mi tɔt mi te kä bɛŋ kä Makal ɛn gaat thilɛ jɛ. Te ŋän rial thilɛ jɛ. Mɛn dee la̱t kulɛ wä tok kɛ jɛ. Mɛ ca wee thiec kɛ kɛ mɔ cikɛ bar rɔ̱diɛn ca rɔ wä tɛ̈ɛ̈k gua̱a̱r rɔ̱diɛn kɛ lɔ. Kɛ jɛ gua̱a̱r tekɛ thi̱n ɔ. Ɛ lo̱o̱ wec cam kɛ ni jɛ thi̱n ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö cam kɛ ni jɛ thi̱n thuɔ̱k kɛ ni yio̱w kɛ ɛn 2% ɛn da̱a̱n ɛ tekɛ oil kuec kɛ gua̱a̱r te yio̱w kɛ thi̱n. Cieŋ kɛn wec ala wä bar kɛ rɔ̱diɛn ciet tëë gua̱a̱ wä kɛ thi̱n. Ɛ? Ca kulɛ wä la̱t kuäär ɣän pa̱r ɣän mɛn gul kuäär nath ɛ wec ɛ wä ka̱n ɛ gul la̱t nɛmɛ. Lɛ kuäär cua wä dɔ̱ŋ tëëk ɛ wä lɛl kɛ gul duɔ̱ɔ̱r thil thil a duɔ̱ɔ̱r mi ca ba̱ny piny mɛ dee new administrative derɛ la̱t kulɛ ben tok ɛ jɛ thilɛ jɛ. Tëëkɛ state mi tekɛ yio̱w mi tekɛ every damn thing mi tekɛ constitution. Mi dee governor a jiɛn ben lut kɛ liw ɛ ŋa̱n ɛ kɛl ba lɔ toŋ ni jɛ min ti dit. I don't think it's a good idea. Ji̱ IO nɛmɛ very wrong. Well, we will find some of you a bi yɛn lar kɛ thok duun ɣöö yio̱w state dä cia kä la̱th nikä. Mi ciɛ jɛ ɛnɔ. Jiɛɛl i̱ dhɛ yɛmɛ nɛn ti rɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ jɛn ma thiec jɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ kä your attention to that ɛn ɣöö wuni tëëkɛ te tuɔɔk ji̱ IO kɛ too dangerous. Ca lɛl yɛn guil yan baaŋ. Cäŋ kɛn South Sudan ci bikɛ yieen run a lo̱ they do not care. Well, this time you will care. Kɛ wä there will be no room for the IO if they will not do the right thing for South Sudan. Tekɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thok jɛ dɔ̱diɛn la gat ɛ la cɔal kɛ nyɛ dɛn ɛ pal ɛmɛ cɛ la tekɛ language mi cɛ nɛn mi ruac kɛ jɛ thia̱a̱ŋ. Kiɛ pan. Slang ɛn ma jɛ pɛn a ral ɛn kɛn a nyär puɔ̱t ma kuëë kɛ thok nath. Slang ɛ dan ni mëë ɣän dho̱l dhɔl ka̱n ɛmɛ liŋ. Ɛmɛ nan gat ɛ thok nath. Ɛmɛ ruac kɛ nyɛ dɛn ɛ pal kä ŋu jɛ tuɔɔk inɔnɔ mɔ. Mɛ cɛ la wä ruac kɛ jɛn that kind of the slang language of thok nath ɔ. Ɛŋu tuɔɔk ɔ? Kä lɛl a lät cɛ wi̱cdɛ kum ce̱tkɛ Muslim. Ɛŋu tuɔɔk kä Nairobi kä jɛ mɔ? Kä lɛl a la wä ruac jiök jiök käli. Ɛŋu tuɔɔk ɔ? Ku language nan cɛ liŋ gat. Bia ŋä luäk, what is really nyɛ dɛn ɛ pal talking about? Where did she get that kind of slang of thok nath from? Ni mëë kɛ kɔn dhɔl mëë dan thiek mi lɛ nɛ ya lɛl nɛ. One day, one day, one day, one day, one day, one day. Ba kɔ wä nyɔk a luɔc inɛ. Ba kɔ liɛl nyi muɔɔr ŋɔth mi ci wut nɛn kɛnɛ nyal wä kɛ kɛ yɛ duɔpä. Ba kɔ liɛl nyi muɔɔr ŋɔth, liɛl guur, liɛl guur o, liɛl muɔɔr, liɛl muɔɔr o, liɛl wacdu, liɛl wacdu. Hi hi. Mëë wa nɛ yuth kä. Mëë wa nɛ yuth kä kä mi a kɔl kun ilɛ jiɛn. A waŋ mi a kɔl a naan kun ilɛ jiɛn, jiɛn a kä jɔ baŋ kun ilɛ wa waŋ mi a kɔl a naan. Cu nɛ wut ciɛm bi let koor, cu nɛ kulɛ jiök kuël a lɛɛr piny wëë thu yiëër kä nyan ni a ŋuan a. Cu nɛ cu nɛn. Ji̱n gat ram ɔ, bi lac, bi lac jo, bi lac, nɛmɛ ɣän, nɛmɛ gat tuɔth ɣɔɔ, nɛmɛ gat kur nya yul, nɛmɛ dhomi la cual kɛ gat kuɔth cuɔt. Nɛmɛ cuɔl, ɛ cuɔl lɛw. Nyin yäär nyɛ wäär ba jal kɔn dhɔl daŋ ba kɛl. One day, one day, bi lac, bi lac. Gat ma cuɛ duɔth ni taŋ biɛt. Cuɛ ŋɔk. A kɔ lutdɛ. A kɔ lutdɛ. A kɔ lutdɛ. Ni ɛmɛn wä nɛ gɔr wä mi a kɔl yua pa kilo inɛ pa nɔm yɛ cɔ kärä thɔ ya vɛl a cɔ. Mi ni ɣöö a lɛŋ kɔ yɛ la ruac kɛ nyɛ dɛn pal. Aŋu cɛ tuɔɔkɔ. Kä wa ruac a raar jiök ni käli. Kä cɛ wi̱cdɛ kum ce̱tkɛ Muslim. Kɛ language mi ca liŋ tëëkɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na na cɛ wi̱cdɛ yɛ liaŋ thi̱n na ɣän ni bi ram mɛ jɛ la loc bɛ la loc ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö mɛn tuɔɔk kä nyɛ dɛn ɛ pal. This and this and that because I have no idea. But the big concern kɛ ɛ ɣöö ɛ language ɛn daan. Liŋ kɔnɛ liŋ yɛn yɛn ni kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö cä ŋuɔ̱ɔ̱k kɛ slang ɛ la ɣän dho̱l dhɔaal. Ni slang ɛ daan ɛ la ruac kɛ ni ciɛ yɛn ɛmɛ mɛ yɛn yɛn nyɛ dɛn ɛ pal. Ciɛ yɛn. Ɛ mi dɔ̱diɛn gɔlɛ duŋ dhɔɔl ɛ mi dɔ̱diɛn. Cä pär wec bä yɛn a tit tä ti̱n ɛ jɛn wan dee ɛmɔ. Therefore cɛ ŋä dhal ɛl slang nyɛ dɛn ɛ pal.